mawr yn meiddiang ei hun. Hynod fawr yw yr awr, den i nefadau ar lawr. Mawr oedd Iesu yn yr arfaeth, mawr yn y cyfamod hedd, mawr y methlem a chalfaria, mawr yn dod i'r lan o'r bedd. Mawr iawn fydd efryw ddydd pan ddatgydd i'r pethau cudd. Mawr yw Iesu yn ei berson, mawr fel Duw a mawr fel dyn. Mawr ei degwch a'i hawddgarwch, gwyn a gwridog teg ei lun. Mawr yw ef yn y nef, ar ei orsedd gadarn gref.